Hola mis chiquitines, bienvenidos el día de hoy. Hoy el Colegio de la Anunciación de grado transición vamos a estar trabajando fonemas de vocales y la letra M. Esos fonemas son los sonidos que hacemos con nuestra boquita. ¿Quién les habla? Su profesora María del Pilar Morales Sánchez. Bueno, y vamos a mirar ¿cómo suena la A? Vamos a mirar cómo la niña hace el sonido con su boca y vamos a repetir todos A. Abrimos la boca y decimos A. Nuestra boca debe estar completamente abierta. La A mayúscula y la A minúscula. Vamos a mirar cómo suena la E. Hagamos el sonido que nos muestran aquí y exageramos un poco nuestros gestos. Muy bien, y nos cogemos la boquita y sentimos el movimiento que hace nuestra boquita. Muy bien. Otro de nuestros fonemas es la vocal I. Cerramos un poco nuestra boca, juntamos nuestros dientes y hacemos I. Muy bien, así como lo está haciendo nuestra amiga. La I, el sonido de la I. Otro sonido es la O. Vamos a hacer la O. Muy bien. Muy bien, exageramos el sonido con nuestros gestos haciendo el sonido de la O. Ahora vamos a hacer el sonido de la U. Cerramos un poco nuestra boca, exageramos nuestra boca hacia adelante y muy bien el sonido de la U. Y vamos a hacer el sonido de nuestra consonante, la M. Unimos nuestros labios y hacemos el sonido de la M, de la letra M. Muy bien. Ahora lo vamos a hacer acá con estas imágenes. Vamos a buscar el sonido, mire, es el sonido de la I. Hagamos ese sonido I. Muy bien, sonido de la I. Repitamos en casa I y exageremos nuestros gestos. Mostrémosle a la persona que se encuentra al lado y hagámosle I. Muy bien. Ahora vamos con el sonido de la E. Muy bien, el sonido de la E. Y exagera tus gestos. Ahora vamos con el sonido de la O. Tienes que hacer el mismo gesto que hay aquí en la imagen. Este es el sonido de la, muy bien, de la U. Muy bien. Nuevamente. Mira cómo dejamos los labios. Vamos a mostrar el siguiente sonido a la persona que está al lado y exageramos nuestros gestos. Abrimos muy bien nuestra boca. Muy bien. Y por último vamos a hacer el sonido de la O. Mire cómo hacemos nuestros labios. O. Nuevamente. O. Muy bien. Esos son los gestos, ¿cierto?, que hacemos con nuestra carita, pero también emitimos los sonidos, el fonema de cada una de las vocales. Te invito a hacer el siguiente ejercicio. Bueno, este ejercicio es U, O, U, A, U, E, U, A, U, E. ¿Listo? Vamos a empezar con este U, A. Vamos a hacerlo fuerte. A. De nuevo. A. Ahora exagera tus gestos y muéstrale a la persona que está a tu lado. A. Muy bien, abre bien tu boca. Ahora vamos con el siguiente ejercicio. La U y la E. E. Muy bien. Coloca tu boquita de lado a lado. Nos vamos con el siguiente sonido. O. Mira los gestos. O. Sonido. O. Muy bien.
Vamos con el siguiente sonido, U-E nuevamente. U-E, duro, U-E, muy bien, y aquí hay otro, U-E, exageremos nuestros gestos y vamos a decir este último sonido bien duro en la U y la A. Muéstrale al de al lado, U-A, abre bien tu boca de nuevo, U-A, excelente. Esos se llaman fonemas, los sonidos que emitimos, ¿cierto? Con nuestras cuerdas vocales que salen a través de nuestra boca para poder escuchar, ¿cierto? Hacer los sonidos de nuestras vocales. Muy bien, luego de hacer este ejercicio vamos a trabajar con la M. Vamos a apretar todos los labios. Recordemos el fonema de la M. Muy bien. Vamos a abrir nuestra boca. A. Cuando unimos la M, la M con la A, formamos el siguiente sonido. Ma. ¿Qué sonido formamos? Repite en casa. Ma. Formamos el sonido de la ma. Cuando unimos la M con la E mayúscula, E minúscula, formamos el sonido de ma. El primero y aquí el sonido de me. Vamos a cerrar la boca y hacemos me y exageramos nuestro sonido. Me. Muy bien. Cuando unimos la vocal I con la letra M, vamos a hacer el fonema Con la I sonaría mi. Cerramos nuestra boca con la M y luego hacemos el sonido de la I. Nuevamente, mi. Muy bien. Repítelo en casa. Mi. Muy bien. Cuando unimos la M con la O, formamos el sonido de la M con la O, sonaría mo. Cerremos la boca. Mo. Y abrimos nuevamente para la vocal O. Repítelo en casa de nuevo. Mo. Muy bien. Y cuando unimos la letra M con la U, el sonido que hacemos es mu. Cierra tu boca y luego haz el sonido de la U. Mu. Sonido de la M con la U suena mu. Nuevamente, vamos a hacerlos en casa. Entonces, la M con la A suena ma, la M con la E, me, la M con la I, mi, la M con la O, mo, y la M con la U, mu. Muy bien, vamos a exagerar nuestros sonidos con nuestros gestos. Muy bien. Bueno, nuevamente, aquí están nuestros 5 deditos de la mano. Cuando colocamos la letra M, la M, y la unimos con la A, ¿cierto? La M con la A, formamos la ma. De nuevo, exageremos, duro, repite, ma, y abre bien tu boquita. Cierras primero la M y luego la abres con la vocal A, ma. Cuando unimos la M con la E, formamos el sonido de la me. La M con la E, me. Exagera en casa de nuevo. Me. Muy bien, imite ese sonido. Cuando unimos la M, la M con la I, mi. Exageremos el sonido duro. Mi. Ahora dilo duro para que escuchen en tu casa. Mi. Muy bien. Cuando unimos la M, la M con la O, mo. De nuevo, ¿cómo sonaría? Mo. La M con la O suena mo. Ahora si unimos la M con la U, la M con la U, sonaría la M más la U, suena mu. De nuevo todos, mu. Ahora vamos a exagerar, a mover nuestros gestos y nuestro sonido. Empezamos, la M con la A, la M más la A suena ma, la M con la E, me, repite, me, la M más la I, mi. Cuando las uno, la M con la O suena mo, y la M con la U suena mu, repite, mu. Ahora vamos a repetirlas, ma, repite, ma,
Me, de nuevo, mi, mo, mu, de nuevo, mu. Hemos entonces emitido los fonemas de la consonante M con la A con los siguientes sonidos: ma, me, mi, mo, mu. Muy bien. Ahora vamos a unir la M con la A y a formar sílabas. Muy bien. Sílabas con la M. Ma, me, mi, mo, mu, ¿cierto? Esas son las sílabas que hemos formado con la letra M y las vocales. Ma, me, mi, mo, mu. Muy bien. Ahora vamos a mirar palabras con la ma, que inician con el sonido de la ma de esta. Entonces, sonido m, a. Y si unimos, hacemos ma. Muy bien. ¿Cómo? Mamá. ¿Cómo suena? Mamá. Exagera los gestos de tu cara y repite. Mamá. Aquí es magia. Repite duro. Magia. Muy bien. Aquí es una manzana. Hace el sonido de la ma. Manzana. Muy bien. Ahora palabras que inician con las consonantes me. Empecemos. Si hacemos juntos estos sonidos suena me. Repítelo en casa. Me. Muy bien. Como mesa. De nuevo repite. Mesa. Muy bien. Aquí es metro. De nuevo, metro. Aquí es mecánico. Entonces, cuando uno la M con la E suena me. Y formamos las siguientes palabras: mesa, metro, mecánico. Muy bien. Ahora palabras que al unirla, la M con la I suenan mi. Exageran los gestos de nuevo. Mi. Más duro. Muéstrale al de al lado. Mi. Muy bien. Y empezamos con mimo. Muy bien. De nuevo repite. Mimo. Muy bien. Aquí esto es un minero. De nuevo, hace el sonido. Minero. Repite. Muy bien. Y vamos con miel. Sonido nuevamente de la miel. Muy bien. Miel. Excelente. Ahora vamos a formar palabras con la M, con la O. Al unirlas suenan mo. Repite el sonido. Mo. Muy bien. Como mono. Muy bien. De nuevo hace el sonido. Mono. Esta es una moto. Muy bien. Nuevamente el sonido. Molino. ¿Cómo es? Repite. Molino. De nuevo. Mono. Moto, molino. Muy bien. Vamos con los sonidos, con palabras con la M, con la U. Formamos la mu. ¿Qué sílaba formamos? Mu. Muy bien. Repítelo y exagera tus gestos duro. Mu. Muy bien. Y empezamos con muñeca. Repite duro en casa. Muñeca. Muy bien. Esta es una mula. Repite el sonido. Mula. Más duro. Muy bien. Ahora vamos con una muela que se está limpiando con su muelita. Y hagamos el sonido. Muela. De nuevo. Muela. Muy bien. Entonces la M con la U forma la mu. Muñeca, mula, muela. Excelente. Bueno,
Luego de hacer nuestros ejercicios de fonemas, hoy vamos a trabajar en nuestro cuaderno de preescritura completando la letra M. Y su sonido o fonema es nuevamente, ¿cómo es que hace? Y vamos a escribir con nuestro lápiz pencil la M mayúscula, luego la M minúscula, y luego la M mayúscula, M minúscula, M mayúscula, M minúscula, M mayúscula y M minúscula. También la M la podemos encontrar así, letra cursiva, y la escribimos sobre la línea amarilla. La letra cursiva, la M mayúscula, y la letra cursiva, la M minúscula. Ese es nuestro trabajo de hoy en nuestro cuaderno de preescritura. También vamos a completar las palabras. Esto es una, muy bien, mesa. Colocamos el sonido de la me, de mesa. Esto es un mono, colocamos el sonido de mono. Este es un molino, entonces colocamos molino. Hemos completado la palabra mesa, mono, molino. Exagera el gesto y el sonido. Aquí esta es una manzana, hacemos el recorrido y manzana. Marrano, marrano. Muy bien. Entonces vamos a trabajar en casa muy juiciosos, muy obedientes, amiguitos. Y hacemos nuestros trabajos very good. Y durante estos días realiza los sonidos de la M con las vocales ma, me, mi, mo, mu. Muy bien. Nos vemos en otra oportunidad, mis chiquitines. Bye, bye.